Иахысны ицахьоу аамҭа иагәылҵаҵәаху амаӡақәа еиҳа ирацәоуп ҳаԥхьаҟа иаҳзыԥшу амаӡақәа раасҭа, рҳәоит ауаа ҟәыӷақәа. Ииашаҵәҟьаны, ауаҩы иԥеиԥш иԥсахыртә еиԥш, аԥсҭазаараҿы даҽакала игәҭакқәа зегь наигӡартә еиԥш алшара имоуп. Иаҳхысхьоу аамҭа аҭоурых узалакьысӡом, уи шыҟоу иаанхоит. Ҳара иҳалшо акы заҵәык ауп, аҭҵаара. Ҽнак зны мҩак аҿы еиԥылеит Қәыблыхәи аҩысҭааи. Аҩысҭаа ус дҭҵааит: шәара шәышҟа ажәабжьс иҟоузеи ҳәа. Қәыблыхә аҭакс ус иҳәеит: ҳара ҳҟны ажәабжьс иҟоу убри ауп, кәыбрык амаха аалак ирзыфом ҳәа. Аҩысҭаа иҳәеит: алақәа хәыҷқәазар акәхарын. Қәыблыхә ус иҳәоит: алақәа абахәыҷыз, аҳ иашҭа иҭало ауарбажәқәа кны ирфон, иҳәан. Ари зегьы еицырдыруа алакә аԥсуеи аҩысҭааи ауп. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы адырраҭара «Мышкызны». Ииашаҵәҟьаны, алакә аҿы адагьы аҩысҭаа ихаҿсахьа ахьуԥыла рацәоуп аԥсуаа ҳдоуҳатә культураҿы. Аҩысҭаа дузбзиахааит ҳәа ҳбызшәаҿы иҳамоу афразеологизмгьы иҵакы ду акы акәны иҟаӡам ҳәа ирыԥхьаӡоит аҵарауаа. Иахьа темас ишьҭаҳхит аҩысҭаа иҭоурыхқәа. Анкьа зны, Мгәыӡырхәеи Мысреи рҳәааҿы, Амбарабаа ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҿы иҟалеит хҭыс. Уи ииашаны иҟаҵәҟьазу, мамзаргьы ихыҭҳәаау уажәы аҳәара уадаҩуп. Аха иагьа ус акәзаргьы, уи ажәабжь иахьа уажәраанӡагьы аԥсы ҭоуп, иахьыҟалаз аҭыԥгьы ҷыдала иарбаны ицәажәоит. Иара ахҭыс иалахәыҵәҟьазгьы ихьӡи ижәлеи еидкыланы ирҳәоит. Ас акәамаҵамарақәа зцу ажәабжь зынӡаск ихыҭҳәаамзаргьы ҟалап. Анкьа зны, усоуп ишыҟоу, убри аҩыза ҟалеит, амбара, абаа, аҿы, ахьшьцәа еисеит, уаха абра ашьтәа шьны, ацәа хыхны ижәны иҟазҵо арахә иаҳҭоит ҳәа. Ԥаҷа дақәшаҳаҭхеит, са саагылоит, ашьтәагьы сшьуеит, ацәагьы хысхуеит, егьи ҟасҵоит ҳәа. Джьыбоуп. Даагылеит, ашьтәа ишьит, ацәа хихит, ақәаб иҭеиҵеит, ажәра, амца аҵеиҵеит, ажәра далагеит. Аҩсҭаацәа ааин иаакәшаны илагылеит, Ԥаҷа, Ԥаҷа, акәац, акәац ҳәа. Арҭ уи аамҭазыҳәан ҿиҭыргьы ҟалаӡомызт иара. Атәан рыла иҭәуан, иҩны ицон, аха дырҩегьы еиҭааины иакәшаны игылон. Ран дрыцын. Акәац злоуз данааи, лара, умччан ҳәа иарҳәеит. Убри ирдыруазаарын ауп иара аҭоурых. Атәан анылеиҭа, ран ишакәымыз еиԥш лхы мҩаԥалгеит. Амаша лымхуеит. Убасҟан данычча, хәыҷык иҿы кьаҳәхеит. Убри инаркны ирҳәоит иахьагьы, Ԥаҷа, Ԥаҷа, аҩсҭаацәа ран ахьымӡӷ лзыргаз ҳәа. Уи нахыс Ажьи Паҷ аҩсҭаацәа ран Кәарма дылцәымшәаӡакәан дылиааит ҳәа аҳәамҭа ажәлар ирылаҵәеит. Иахьагьы аиҳабыра рабиԥара иаҵанакуа ажәабжьҵас аиҵбацәа ирзеиҭарҳәалоит. Ахҭыс ахаҭа ахшыҩзышьҭра ауҭозар, иара зынӡаск инаскьаӡоу жәабжьӡам. Избанзар, Паҷ идҳәалоу даҽа ҭоурыхк рҳәалоит, аҳәынҭқар иаамҭа иадҳәалоит. Мгәыӡырхәаа еиҭарҳәалоит аҩсҭаа идҳәалоу даҽа жәабжькгьы. Уи Шәлымба нхаҩык дзықәшәаз ауп. Шәлымбак рҳәеит, амҿы